Tere, on 16. mai, kell on taas 11 ja täpselt kell 11 on teisipäeviti, kolmapäeviti ja neljapäeviti Postimees eetris otse saade, mis uudist, kus räägimegi kõige põletavamatel ja põnevamatel uudisteemadel. Selleks on meil alati stuudios uudiste toimetaja, täna on Loora ning superkülaline, kelleks täna on Kristjan Järvi. Tere, Kristjan! Tere, Mart, tere, Loora! Mis on sinul uudist? No minul on uudist täna niimoodi, et täna võtame selle väga tuntud Babylon Berlini telesarja ja keename selle hoopis ühe niisuguseks muusikalise laadseks kontsert kogemuseks, eks ole. See saab olema Berliinis 11, 12, 13 september ja see on teater An der Westens. See on üks niisugune väga tuntud teater Charlottenburgis. Ja tegelikult Pärnus me teeme niisugune eelesika juba juulis, aga nende selle kontserti jaoks 14. juulis on piletid juba välja müüdud, aga selle nimi on Babylon Pärnu. Ja, et ühesõnaga, kes Pärnusse piletid jõudnud osta, siis nüüd on Berliini juhtum ja tuleb minna siis 11, 12, 13 september Berliini, kus on siis see sama Babylon Berlin, mis on üks kõige olulisemaid sarju üldse, mis on tulnud Euroopast viimastel aastatel. Ja siis teed laval seda muusikat oma interpretatsioonis koos Johnny Klimekiga. Klimek, jah. Klimek. Tema on ikka kõige väga kõrgelt lendav filmi helilooja. Tema on fantastiline tegelikult. Me oleme selles samas meeskonnas olnud juba temaga koos väga, väga pikalt, umbes 20 aastat. Ja ma sain temaga kohe peale Tom Tickwery ja Johnny ja veel üks oli niisugune kolmas liige selles pundis. Reinhold Heil oli tema nimi, aga tegelikult ta nagu läks Kaliforniasse, nüüd teeb oma ette karjääri, aga põhiselt nemad tegid niisuguse filmi nagu Run, Lola, Run. Täpselt, ja see on Lola jooks, minu lemmik filme muide. Väga, väga super muusika. Ja see oli esimest korda, kui oli niisugune teknomuusika kasutatud tegelikult. Orkestreeritud tekno, just. Ja siis need kuidagi leidsid mind üles, need ütlesid, et kuule, sina oled üks niisugune ebatavaline sell, eks ole. Ja siis ma olen nendega põhiselt kaasa teinud igat filmi ja telesarja, mida need on produtseerinud viimased 20 aastat. Ja siin on siis originaal soundtrack Babylon Berlin, kus on ka sinu lood peal just, ja sinu salvestatud muusika. Nii et super uudis ühesõnaga septembris Berliini ja pärast räägime veel Järvi Sessionsist ka, aga nüüd vaatame, mis on Postimees uudist. Sa tulid just, Kristjan, Miamist. Miamis on omad uudised, Eestis on omad uudised. Meil on näiteks esimene kõige tähtsam uudis, mida kõige rohkem praegu hetkel inimesed loevad. Opositsioon vihastas, koolon, saadikud hakkasid protestiks trampima. Aga tead, kui kontsertisaalis hakkab trampima keegi, siis see tähendab, et on väga hea. Tähendus muutus praegu hoobil. Et tegelikult laske käia. Trumpige, vilistage, plaksutage. Ükke seal niimoodi suure häälega. Ühesõnaga tuli välja, et tegelikult riigis on rahu ja opositsioon ja koalitsioon on suurepärases harmoonias. Ja minu mõelest, et see on tõlgenduse küsimus tegelikult. See on alati niisugune, et asi ei näe välja täpselt nii, nagu ta tegelikult on. Ja ma arvan, et vaata, väga huvitav on just see terve riigikogu, nagu igas riigis. Riigikogu on üks koht, mis on põhiliselt meile kuidagi jäetud niisuguseks illusiooniks, nagu kõik toimub seal, nagu terve A ja O on seal, aga tegelikult igal pool maailmas see päris vägi ja see jõud, eks ole, mis on maas ja mida tegelikult pidevalt proovitakse meile kuidagi linnainimestele eemaldada sellest maatarkusest, on tegelikult külades ja maakondades ja valdades ja on see päris inim, võim, tähendab ja maavõim ja maatarkus ja kõik see tegelikult hoiab mitte ainult seda riik, aga kõike riike üleval. Nüüd kui riigikogu praegu just kui seisab paigal,
siis elu läheb edasi. Tegelikult kui Riigikogu isegi ei oleks, elu läheks edasi. aga kuna me oleme annud selle Riigikogule niisuguse volituse olla võimus ja no, tegelikult meil on niisugune illusioon jäetud, et nagu seal toimub kõik. Aga tegelikult see ei ole nii, et me peaksime tegelikult vaatama, kuidas me saaksime seda laulupeo, mõtestust ja seda hinge tegelikult niimoodi sinna Riigikokku ka viia ja öelda, et kuule tõesti, kui me trambime koos, siis laulame koos ka. Kus juures nad teevadki seal või noh, vähemalt üritavad teha siis suurt koori, et Riigikogu soovib mitte siis nüüd sellele laulupeol on ja sinna nad ei saa küll vanuse tõttu juba. Ja, aga et noh, tahavad siis järgmisele laulupeole minna, et ma nüüd muidugi ei kujuta ette, et kuidas 101 saadikud, ma loodan, 101 saadikud lähevad sinna koori, aga ma ei tea, kas nii suurt koori saab üldse olla. Aga kui sa võtad nüüd selle Kristjani idee siia aluseks, siis see võib olla väga ilus leppimisaktsioon ja mida rutem nad selle koori looksid, siin kasulikum ju kogu riigi. Aga tegelikult asja on ju, vaata, kõik asjad on nii sama lihtsed kui samuti nii rasked ka, eks ole. Tähendab, tegelikult mida me peame alati silmas pidama on, et me oleme eestlased, eks ole. Me oleme eestlased, meil on üks hõimkond, me tegelikult peame asja ajama Eesti nimel. Ja mitte sukelduma sinna mingisuguste detailidesse, mis nii alati muutuvad, eks ole. Et põhiliselt mina näen rohkem seda probleemi formaadis, eks ole, mitte tegelikult inimestes. Sellepärast, et on kõik eestlased seal, ükskõik mis erakonnas, ükskõik kus kohast need tulevad, on kõik sauna laval absoluutselt samad. ja me oleme kõvast nendega õed ja vennad, eks ole. Aga siis me hakkame sukelduma sinna detailidesse, siis hakkame ütlema, et kuule, sina arvad nii, teus kõik las arvad nii, nagu nad tahad, eks ole. Aga ikka suurem see eesmärk peab olema Eesti. Ja see peaks olema meil kõikidel selge, et kui me lähme Riigikokkuks kõik, kuhu ametisse me lähme, et meie peamine eesmärk on meie olevus. Ja meie olevus ongi tegelikult just see, mis praegu eriti nüüd Ukrainaga ja kõik see värk, mis toimub maailmas, me peame teise järgmise teadustaseni suutma ennast viia ja mitte sukelduma sinna detailides, mis on ajutised. Need on ajutised detailid. Kui sul muusikas igavaks läheb, mida selles elus ei juhtu, siis järgmises elus võid kandideerida Eesti presidendiks. Aga sul on täitsa selline mõtlemine, mis ilmselt Riigikokku ei sobi. Võib-olla, aga tõesti tegelikult ma arvan, et vaata, täpselt nii, nagu kuna ma olen ka dirigent ja tegelen orkestriga ja seal on väga palju noote ja igasugusi probleeme ka, vaata, üks mängib kõvasti, teine aeglaselt ja kolmas valeid noote. Ei ole kuulda üldse. Ja kolmas mängib valeid noote. Ja kuidas sa saad selle aeglase, selle kõvema ja selle valeid noodi kõik ühe läheküljel, eks ole? Tähendab, see on oma ette kunst. Kuule, nüüd ma võtan oma sõnast tagasi. Riigikogu esimeheks. Sinna sa nüüd läheb. Ise sõnu siit praegu ära. Aga põhiliselt, kui sa ütled, et vaat, kui ilus muusika. Mitte, et kuule, sina mängid seda valesti, sina teed seda. Ei, aga vaata, kui ilus muusika, kuidas? Hakkame kuulama üks teid, vau. Ja siis inimesed ütlevad, et tõesti, vaata, me tegeleme nii ilus asjaga. Me peaksime õnnelikud olema siin. Kus juures eile algas, kellelgi hakkaski telefon helisema, mis tuli äkki Jaak Valge ja tal tuli, noh, mulle kohe ei tule ette, mis lugus oli, aga kõik naeratasid. Kõikidel oli kohe poole rõõmsam olla. Kui ennem seal proteste jagati muud kui iga minuti tagant, siis Riigu saalis peaks kõlama rohkem muusikat. See trampimine oli juba väga hea esimene sõnd ja nüüd see telefoni helin. Ühesõnaga, Riigu liikmed, lülitage telefonid sisse, palju rohkem hakkab olema ilu teie eludes. Siis üks teema, mis muide oligi see, mille peale jalgu trambiti, et mis on sinu seisukoht võtta selles, et eile lausa kaks avaliku kirja kirjutati siis avalikusele ja poliitikutele. Üks tuli siis, oli haritlaste kirjaks nimetatud, kus on siis väga paljud erinevad ka muusika inimestest, näiteks Sven Grünberg kirjutas seal alla, Tõnis Mägi ja niimoodi. Ja siis teine kiri oli siis ülemnõukogu viimase koosseisu liikmetelt, kes on Eesti iseseisvuse taastajad. Ja mõlemad kirjad siis ütlevad selgelt seda, et teate see, et me abielu mõiste laseme lõdvaks, et see ei lähe Eestis praegu mitte, et see on vale samm. Mis sinu seisukoht selles osas on? Minu mõelest, et iga inimene tähendab, peab tegema seda, mis on tema loomus
teha ja ta peaks tundma vabalt tegema ükskõik, mida ta tahab tegelikult. Peaasi, et see tunne ja see taotlus ja no terve see, ütleme, intent, eks ole, tähendab see kavatsus on hea tahtlik. Sellepärast, et vaata, mulle ei ole üldse tegelikult, mulle ei ole mingisugust vahet, kuidas inimene paneb riidesse, kellega ta käib, kus ta kohtub inimestega. Tähendab, see, kuidas see saaks olla minu asi, eks ole. See ei saa olla minu asi. Kui ma juba igav inimene olen, eks ole, ja ma ei tea mitte midagi ja otsin tegelikult teistest rõõmu, eks ole, võibolla siis ma tahaks kuidagi moodi niimoodi õigustada oma surkimist teiste elus. Aga tegelikult see ei ole üldse, see on nagu sõnavabadus. Eks ole? Aga ma torkan vahel ühe mõiste, aga kust siis võtab ühiskond oma väärtused? Väärtused tuleb teadvus taseme kõrgenemisest põhiliselt. Meie laieneme praegu oma teaduspanka aga, ja faktuaalselt niisuguse nagu seda nivood. Aga tegelikult meil käib see lineaarselt, eks ole, niimoodi A-st B-se, B-st C-se, C-st D-se, eks ole. Aga meil peaks olema niisugune eksponentsiaalne, niisugune wow. Et, kolme mõõtmelises mõtlemises. Just, et kuule, mulle jubedalt meeldib selle naise iseloomi ja selle mehe iseloomi. Meie saaksime väga ägedaid asju koos teha. Ja üks kõik, tähendab, ma ei tea ju tegelikult, mis sa kellega seal magad ja kellega sa seal käid ja mida, kus kohas ja mis SNM klubist tead kõige parem on olla, eks ole, tähendab, aga ma tahaks teada. Selline uudisimu ja lapse meelsus tegelikult. Aga ongi, sellepärast me oleme põhiliselt kõik lapsed, millal probleemid algavad on siis, kui me hakkame kõik tõsiseks. Niimoodi ootad, osa jumal oidkud, et hakkame tõsiseks, nii tõsiseks, et tegelikult elu ei ole väärt elada enam. Paljude jaoks on see, et nüüd kui tuleb see seadus ära või et seadustatakse, et siis kaotab just kui ema ja isa väärtus ära. Ei, minu mõelest, et vaata, ema ja isa väärtus kunagi ka, mitte kunagi. See tegelikult oleneb ainult emast ja isast. Kui ema ja isa on niisugused, kes noomivad lasterväeg ja ei anna tale häält ja tegelikult on niimoodi rivistamismekanismi osa, eks ole. Põhiselt vaata, miks Billie Eilishil on niisugune suur edu maailmas? On sellepärast, et tema laulab täpselt nii nagu Eesti laulupidu, andis hääle nendele inimesele, kes tegelikult ei kunagi omand häält, eks ole. Ja siis nagu ühendas need mõisnikud ja mõisatöötajad kõik niimoodi ühele, panid niimoodi ühe keele alla ka niimoodi kuidagi moodi. Ja siis hakkas üks kultuuri tekitama, kus tegelikult tekis meie riik. Tema jätkab seda samat asja üle maailmselt ja ütleb, et kuule täpselt nagu Michael Jackson ja Freddie Mercury kõik need Beethoven ka. Kes annab nendele inimestele häält, kes tegelikult ei oma seda häält. Teeb kuuldavaks ühe gruppi hääle. Ja kõik see trans liikumine ja kõik see värk on tegelikult liikumis nende inimeste poolt, kes tegelikult tunnevad, et kuidas ma saan välja paistama, sellest keegi kuule mind, ma tahan ka olla keegi. Aga seda on vaja just anna. See väga õige mõte sulle, aga ma arvan, et siin me võimegi jääda pikalt diskuteerima, sest et vaata näiteks üks teema, mida öeldakse, võib sellele vastu öelda, on just nimelt see, et kes praegu kaotab häält, on ju see keskealine, heteroseksuaalne valge mees. Ehk siis sina kaotad häält praegu. Mina kunagi ei kaota häält, sellepärast tegelikult ma ütlen sulle, miks. Sellepärast, et ma tean, et mina olen ühe loomingu osa ja kui mina mõtlen loominguliselt ja mina tegelikult näen tervet seda meie eksistentsi nagu ühte loomekoda, eks ole, need on kõik väga huvitavad komponendid ja osad, vaata, jumal on ka juba huvitav komponent, miks Indial on näiteks 45 jumalat, eks ole, ja kõik tegelikult on jumalad. Oota, kas minu jumal on siis tähtsam kui India jumalad või kas India jumalad on tähtsamad kui umbes niimoodi ei saa aru, et tegelikult see on kultuuri mingisugune väljond. Ja ma arvan, et meil ei ole kunagi sobinud see ütleme, läänelik või isegi idalik. Meil on oma mingisugune niisugune šamanistlik niisugune värk, mis on maas kinni, eks ole. Kui keegi tahab öelda mulle, et see värk, mis praegu eksisteerib,
on praegune niisugune välja mõeldes ainult meie ajastus ja seda ei ole kunagi varem olnud, siis ma tahaks võt seda diskussiooni tõesti omada nende inimeste sellepärast, et kõik see praegu, mis toimub, on alati olnud. Aga see on lihtsalt võimendatud sellepärast, et meil on meedia, meil on tead inimesed, kes... Meil on Loora, kes võimendab. Inimesed, kes äsitavad seda, kel on vastu, kes tahavad õpetada ideed. Aga vaata, Putin, mis on Putini kõige suurem probleem? On, tema tahab õpetada teisi, kuidas elu elada. Sellepärast meil on seda. Mitte sellepärast, et ta ütleb, et kuulge, palun... Olge õnnelikud, tehke, mis te tahate. Mina hoolitsen oma inimeste eest, mina tean, kuidas seda teha. Hakkaski liiga õnnelik olema Ukrainas pihta ja hakkast närvidele. Nii, aga läheme ühe väga praktilise teema juurde veel, mis ilmselt on väga paljud eestlasi puudutanud. Ma vaatan, hommikul ta veel oli meil siin ka uudiste edetabelis sees. Hetkel on ta juba välja kukkunud, huvitav. See puudutab siis jällegi Euribori kallinemist ja pealkiri oli siis selline, et enamik laenulepinguid läheb lähikuudel veelgi kallimaks. Euribor tõuseb ilmselt 4%-ni ja LHV panga juhatuse esimees Kadri Kiisel ütles väga huvitavat asja. Nimelt aasta tagasi ei tundnud kliendid veel fikseerimise vastu üldse huvi, et oma see makse ära fikseerida. Ja ka praegu on fikseerijaid väga vähe. Eks siit väga huvitavad inimesed nagu jäävad kaasa selle täiesti vaikimisi, isegi midagi ei tee selleks ja muud kui neil kulud ja kõik kasvavad. Võtta, kas see sind kõldse puudutab või sul on pea ei, nii pilvedes, et sa nagu, ei, et sa ei jää pangalaenust Euriborist mitte midagi. Ei, no vaata, minu mõelest, et vaata, sa nimetasid just siljuti ühte asja, et me nõuame mingisugust formaadi muutust, eks ole. Kõik need asjad, mis viivad tulemusteni, mis tegelikult ei ole meile sobivad on või isegi häirivad, on formaadi küsimus. Vaata, minu mõelest, et nii nagu me räägime riigikogust, ükski inimene, kes on riigikogus, tegelikult ei ole halb inimene. Ei ole niisugust asja enam. Aga see formaat, milles need töötavad, soosib tegelikult niisugust resultaat, mida me näeme praegu. Kui me vaataksime, uuriksime võibolla, kuidas me saaksime optimaalselt teise formaadi kauda, mis võibolla tähendab võibolla tõesti põhiseaduse reformi. Võibolla see tähendab seda. Kes sinna tahab minna, on võitja. Kes tahab lihtsalt nokitseda ja olla samal kohal, siis... Sa oled praegu teemast mööda. Räägime pangandusest. Aga pangandus on täpselt sama. See on finants- ja pangasüsteem, mis tegelikult, vaata põhiselt see raha, millega me tegeleme praegu on väärtusetu. Tähendab, seal ei ole see paper. Põhine enam millelgi. See põhine absoluutselt, see paper on väärt rohkem kui see raha väärtus tegelikult. Ja kui me hakkame faktuaalselt niimoodi vaatama, siis tegelikult meid ei peaks mitte midagi häirima sellepärast, et me oleme... Me elame selles illusioonis, et me sõltume kellegist, aga me ei sõltu kellegist. Tegelikult, kui me võtaksime praegu, tekitaksime oma mingisuguse ühingu siin, siis me saaksime väga hästi läbi. Tähendab, sellepärast ma räägin, et minu mõelest maakondades, külades, me terves hõimulik niisugune koosolek peaks olema, ütlema, kuule, mida eestlased, mida me teeme? Mul on kiire küsimus, et see läheb küll nüüd täitsa mööda, aga kuna sa nii palju räägid laulupeost, siis kas on mingid lood, mida võiks laulupeol olla, noh, mida ei ole, mida ei saa, noh, nagu ütleme niimoodi, et mida ei ole mängitud siis kõik need, aga noh, kunagi kaugust tulevikus. No need minu lood, mis ei, no tõi, aga mõnes mõttes küll, sellepärast tõvad vaata, me mängime neid samu lugu ja tegelikult me armastame neid, see on traditsiooni osa, aga ühel ajal need olid uued, täitsa uued, eks ole. Ja meil on vaja neid uusi lugusi, täpselt nagu meil on vaja uusi formaate, uusi tegelasi, meil on vaja pidevalt uuendamist ja see on looming. Millal siin järgmisena laval näeb Eestis ja võibolla lausa koos oma perega? Ma olen tegelikult juba niisuguse sarnases talk show's tegelikult kolm inimest, eks ole, aga see inimene minu vasakul pool on võibolla Michael Pärt ja siin pool on Tom Tikver ja mina olen võibolla isegi mitte keskel, aga siin pool ja küsitlen neid ja meil käib niisugune värk nagu Järvi Sessions. See on juba kolmas volüüm, me isaga alustasime seda eelmine aasta, tegime ka Pärdi keskuses Artiumis kaks sessiooni. Esimene tegeles hingamisega ja me nimetasime seda auftaktiks, kuidas selgitada tegelikult meie tervet
iseloomustasime tegelikult, mis toimub meie ühiskonnas. Tegelikult, kui me paneme ühiskonna täpselt nii nagu orkestri auftaktiga hingam, niimoodi nagu just. Noh, siis parem. Aga tegelikult küll, vaata, kui sa lähed joogaklassi või meditatsiooni ja keegi ütleb sulle, et kuule nüüd hingam niimoodi üks, kaks, kolm ja laske veel niimoodi. Järsku ja siis Ja siis hakkab järsku, sa võtad nagu seda omaks ja sa ei vastuta selles, keegi ütleb sulle, kuidas seda teha ka ja siis on palju parem olla. Põhiliselt me siis läksime sellest hingamisest üle niisuguse teema peale nagu kirg. Kirg on väga oluline asi sellepärast, et inimesed... Palju räägi lapsed vaatavad. inimesed ei tea, et lastel on kõige suurem. Jaa, õige. Kirglik niisugune avastamisimu üldse, mis on olemas maailmas. Minu kallis Elsa on tegelikult minu 3-aastane kõige geniaalsem õpetaja. Mina saan absoluutselt kõik info tema käest. Ja siis vaatan läbi tema prisma ja siis ma näen, et tegelikult me elame ühes fantastilises, geniaalses, lihtsalt paremas. Paremat ei taha tahtada maailma. Ja et Kristjan ei peaks ise tegema nüüd reklaami, siis ma võtan ise selle raske rolli endale. 28. mail on siis 3. Järvi session ja Pärdi keskuses ja seal siis sa oledki Michael Pärdi ja Tom Dickveriga. Tom Dickver on muide maailmaks kõige paremaid filmirežissööre. Lihtsalt, et lasse jääb. Et see on nagu super, super seltskond. Ja siis arutate intellekti teemadel, intuitsioon ja intellekt. No põhiliselt vaata, me elame niisuguses maailmas, kus intellekt on üleväärtustatud ja intuitsioon on alla surutud. Aga põhiliselt ma näengi seda niimoodi, et meie aju, näiteks me suhestume temaga nii nagu tema oleks meie. Aga kui sa küsid oma mõistus käes, kuule, kes sa oled? No küsige, kes sa oled? Mõistus, kes sa oled? Ega ta ei ütle, et kuule, ma olen sina. Ta taandub ja tegelikult siis sa saad tegelikult aru, et kui sa võtad ennast ja oma mõistus liiga tõsiselt, siis sa kaotad sideme allikaga, tegelikult selle väljaga. Kus kohas kõik info pesitseb. No absoluutselt, sest aju on ikka despoot. Just, aju on despoot ja ta luhub süda. Tegelikult ta absoluutselt sööb süda välja. Ja sealt algavad kõik meie kehalised igasugused haigused, tervisehäired. Kõik asjad algavad sellest, et aju hakkab võimutsema. Aga sa siis usaldad enda intuitsiooni väga? Palju rohkem kui minu aju. Ma tean seda, et mu aju on loll. Kuulge, see on väga hea punkt. Tähendab, mitte see, mina seda isikult ei usu, mis sa ütlesid, aga võtame selle täitsa mõttekohaks täna kaasa siin tööpäeva jooksul. Äkki on meie aju loll. Võib-olla keegi veel nõud sellega. Aga vaata, loll ei ole ilus sõna. Et me peaksime ütlema, teeb lolli asju. No sellegi. Aitäh, Kristjan Järvi, ja kohtume saates, mis uudist juba homme uue külalisega. Suur tänu.